Республикӑри ял-хулари чи илемлӗ вырӑна палӑртас тӗллевпе вуннӑмӗш ҫул конкурс ирттереҫҫӗ. Пӗрисем пахчисене чечексем лартса, теприсем хӑйсен аллипе тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталаса илемлетеҫҫӗ. 20 учреждени хутшӑннӑ унта. Ытларах Куславккасем, Канашсем тата Шупашкарсем хастарлӑх кӑтартнӑ. Конкурса кашни учреждени хӑйӗн кӑмӑлӗпе урамри е шалти лаптӑка чечексемпе тата тӗрлӗ ӳсен-тӑранпа капӑрлатма пултарнӑ. Шкул, ача сачӗ, пурӑнакан ҫурт, больница, лавкка лаптӑкӗсене кашни хӑй пултарнӑ пек илемлетнӗ. Халӑха яланах ҫав тери хитрелле кӑтартмалла. А материалсем даже это ҫултан ҫул лайӑхрах тӑваҫҫӗ. Ӗҫне те лайӑх туса пыраҫҫӗ ялсенче, урамсенче, парксенче, садсенче. Кӑҫалхи материалсене пӑхса тухрӑмӑр та эпир. Йывӑҫран питӗ нумай материал тунӑ. Вот, питӗ хитре мостиксем, тӗрлӗрен картишсем туса хурса. Даже машин ураписенчен туса хунӑ. Тӗлӗнмелле. Нимле мар япала тен пек, выртса ҫӳрекен япала. Питӗ хитре япала туса хунӑ вӗт-ха, питӗ кӑмӑллӑ. Бассейнсем тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх чи илемлӗ лаптӑксене пилӗк номинацире палӑртнӑ. Шӑмӑршӑри Рябинушка ача сачӗ социаллӑ сферӑри чи хӑтлӑ лаптӑк ята тивӗҫнӗ. Кану кӗтесӗсемпе чечеклӗхсем хатӗрлес ӗҫре Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ял тӑрӑхӗ тата Шупашкарти 173-мӗш ача сачӗ тӑрӑшнӑ. Чи хитре урам Пӑрачкав ялӗнче вырнаҫнӑ. Кил-ҫурт ҫумӗнчи лаптӑка капӑрлатас ӗҫре Улатӑр районӗпе Шупашкарти ҫуртсем палӑрнӑ. Парнесене тивӗҫнисене хавхалантарма республика бюджетӗнчен 580 пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев.